agus slán. Ag grúpla áit an ná tí fill an down. Be páistí gan é brudin is queen ground. Tá áta gordína for boss in our grítha. Cumad I galéir in our smuinte. Cad atá, who is in air? Tá an down ag ficin go géir. Is the réalta I Barr sa spéir. Tá an bringlod céna a gwin galéir. Tá páistí ag fullin sa down mór seo. Tá míad ag swinamh arthú a nacht. Óna sráid in ag you'd seen around the now. Tá gála si a con down da. Nollaig conna this, Nollaig conna. Santi ag trachtas sa down in the holla. Nobby le drawn up, nobby in the heat. Shut on town ish them down sa, on town ish just